Amasapen in, phat pha eipeuva Pa Pathen hatchungnung thangvahna sangpen kahin peuvin. Adeh in, tuni nikho hi, gam le nam boi jeh in net ho hung kikha le phat sotpi hi adeh in YouTube a GMFDI channel viewers ho jong ikihet mat to lounau phat sotpi hung hitan, alha asim hung hitan. Hia chu tukah lah sunga hi ipi iti chulai ministry muna jong hi itobanga kimangcha ham ti chu tampi lungdonna le ahiloule tampin ihet them talou jeh uva chu tunia hi ahithei dan dan a hiche ina hetthem na diuva chu program neokhat kahin gong uvin, adeh in Pathen lungsetna jal in chulai muna, Pathen natoh thei khamkham in gam le nam boi jeh a taona hihen lang ahiloule thilsoh umchan ho jong tampi chulai channel a kon kilha hijongle tampi hi ina mu diu tahsan aumin, hia chu tunin, thil tampi keihon jong kale jao jong aumin. Chulai muna Pathen in nam ngailutna jal a, ngailutna sangpen eichan uva ihung kou nau le, ahiloule a-o ijahsahna ho, thil mantam tah, thu mantam tah ho jong hi ahethem, ahiloule ahung tampi um lai in ahethem lou dingin houlhacha pastor ho tamchang jong kajauvin. Hinla hiche hi donbut kham in jong ana kigel poi, tuchan hi hilai muna konin, donbutna jong ahiloule mi toh kinel, kinel kal, Pathen thua kidem kinel ti ho kibol nom poi, tuchan hi, taona lang hihen lang ahiloule Pathen natohna lang hihen lang, tilang joh chu kifocus a, thipchatna Pathen in einganse le eipuina dan dan uva hi hung kikal sunga, hiche lai muna na hung kitong ahi ti chu viewers jousen ina hetpeh diuva, hetsahna kahin nei u ahin, Pathen jal in, adamlou serious tantan khoh tantan ho hi masang bangin taona hi kihong ta hijongle, aboi tantan chu tuchan a hi taona jong atang poi, chule adeh in gam le nam a dinga sun le jan a taona hi tanglou ahin, chutah le Pathen ngailutna kamchang thuphon ho jong phat chan hiti chun hetsahna aumin, tuchan hi imacha, akisei jouse hi alhunglou khatcha aum poi. Hiche number one a chun, counseling jong hi masanga pat a kum a kum a eibol u ahin, kitaosa ho, a serious a khoh tantan ho, akiman ho, aboi ho, ina 30, 40 lhin phat le counseling ana kibol in, gal boi jeh in chu ahung kikhongai tan. Hinla tu chunga Pathen kamchanga kona hetsahna chu ipi ham tile, lhagao mang ding khohsahna pa hi nasatah a Pathen in, thupeh anei tah jeh chun chulai muna jong taona system ahung kikhel kit in, hia chu hapta seh hin weekly a counseling hi athah beh in pan ahung kila kit in, min ahung kikhum uvin, counseling a pang nom ho, pengthah nom ho, Pathen a hinna kicheh nei nailou, lungmong lou hon, anom chan in min ahung kikhum in, mi 100 alhin phat le hin counseling akibol in, Pathen jal in mi 100 ahi vang chun, counseling tuni ahi te, ti chu kou khom ding le, alhompen a mi 300 tabang hi kisuto in, 300 toh 400 kikah hi weekly counseling gal sunga dinga janhi chun, janhi chu date 23 chu anga vei channa mi 300 toh 400 kikah hi counseling jong ana kichai e ti chu chulai muna Pathen natohna report jong kahin bol ahin tin. Hiche sunga hin, hitabanga hi sun le jan a kiboi ahi jeh chun net jong aum poi hinla, mun chom chom a net umna muna konin thilsoh ho hi akija son in, adeh din houna tong, hetthei tahtah hon chulai muna thilsoh ho nelkalna tampi hi YouTube a open tah a upload ho ahin bol ve ti ho kija in. Chule ahethem a Pathen in eikouna ho giltah, hegiltah le hechen a muchen ho ding chun thoh jou ahipoi. Ajeh chu mun chom chom a ahisoh pum a, akap pum a, phone hin bol a, message hin bol a, tu hin keiho kom a ahung dim tan. Hiche hi keiho jong, kihetmosah thei tapoi. Hia chu hoilai lai chu ipi ipi um ham ti chu abon in tun vang donbutna hung kipe jou pon tin. Hijongle akhoh didi hi tua hi donbutna le neokhat hilchetna kahin nei diu ahin. Adang hi idamna uva le, ol teng le net ahom phat le, apoimo dungjuiya kitoh chet chet na donbutna le hilchetna hung kinei ding ahi ti jong kahin hetsah e. Ajeh chu record akibol in, adeh dia tu chunga thilsoh, agaobuh kimana hilanga nakitong ho chu kaga jou lhep e ti ho. Sapermeina langa nungah Joujam kiti khat a kona thilsoh ho jong chu hilchetna kan nei nom uvin. Hiche chu ama itobang mi ham, ahilou le ichan gei natna nei ham ti chu hoitah a keihon jong kana boipiu le kahet chen miu ahi jeh a chu. Hiche jong hiche hi adeh deh a hilchetna nei ding ti chu tunia hi. Ajeh chu aboi tah in gamdang, mun gamla tahtah a kona phone hung kibol ho i ngai a le ngai ngam ahi tapoi. Ajeh chu kasei ma banga ahethem ho le atahsan ho, apuna ho dinga chu thil tampi boi a hiche thunoh bou tam khat. I nam u Pathen in ngailutna eikouna pau hi eiho dingin bou tamna kinelkalna soh got a hiche phamo kisa hi ajingin. Hiche chu Ministry GMFDI, Gospel Ministry for Disabilities India Ministry founder nu Evangelist Chinkholam kakoma touvin, aman jong hiche chungchang hi hilchetna hin nei tin, hiche chu akichih thei pen a, mun danga um ho, ana lungdong hon ihet them theina diuva tua hi, hiche hilchetna kan nei hon ding ahi. Kipa umin. Langkhat a gel le Pathen lhacha cheh, ahilou le Christian Pathen hou cheh kihi a. Kihoulimna ding le sei ding hijat lai a. Khat in khat adem a, khat in khat adem a, hiche thu gasei ding chu. Kakam jong chu pamai kasah in, kasei jing lou khat thil ahi jeh in. Ahinla viewers hon, jan ni seh seh a chu 32, call hi 32 hung ahin, kabon in ka record doh in. Hiche chu iga vet na hile, hiche thu hi ahelou na bah hon hitam, hin hilchen un, ipi ham ti chu adong atam behseh na hile. Viewers ho naboi uva ahilou le, muntina nakinel uva, in natiu ham lai keiho sun a jan a katao counseling kabol u. Hiche mi cholvai ho hi kijen ahin, itia ni lhuma khovah ham jong kihelou ahi jeh chun. Koima toh kinel le koima seisetna ding phat jong akinei poi. Chule, akhatna, thilsoh jouse hi kinoise jeh a soh ahi tin kagel in. Numeicha hijong leng ken kasei bangin, kum 30 Pathen na hin tong kahi tan. Lhagao ho hetkhen theina le, hiti khati ti chu ken jong kahet ahi. Gamdang a kum 19 kahin tongin, adang sese Manipur la katongin. Kei jong chapang cha gama kum 30 chu Pathen Lhagao Theng natohna umpina knowledge chu kanei ahi. Houna tong cheh vang uva chu thil um ahin. Pathen natoh kiti chu alei laiya kilutna kitongpa hi sei ding kihou ahi. A theory a khu sei ding um behseh lou ahi. Hichun hiche lampang hi kahin sei ding le houna tong ho ikidemnau kin viewers chapang lhasam khat le ni jong lhahdaina nei thei. Jan nin jong pastor ho le evangelist ho nakinel uvin koi jong hi kisei pha koi jong hitin chapang tampi dingin lhahdaina jong ahitai. Kin tuni chanin phone hile, YouTube hile, mimal hile, kikhopna le koimacha min phalou koimacha jong kadem khapon, namitmona namitthei nong kahin khol pon. Ahinla tu chunga nasatah ministry min toh, kamin changtah kipana thu kijih le, news kibol le, YouTube kibol hi kei jong kathip thei ahipon, kei jong mihing kahin. Hia chu nabolna ho le naseina ho chu donbutna le, nami thil, nathil hetnau lhahsam le nangol jeh u jong hintin, ahile na engset jeh jong hintin, ahile nalungthim set jeh jong hintin, ahile nathil hetkhen theina lhahsam jeh jong hintin. Hiche chu ahile kahin hilchet nomin. Hia chu tuni hin, akhatnan hichea tua acting hung kibol, nungah chapang khat hung kiphong, pastor khat in Bible a tungjep vaijep alhah nu chu kakoma lha gup um ahin, anatna akipat nia pat a akiphonna, kachena mun a in mun hanoi lai la kiphonna, apenna mun le anatna tahbeh a chu alimna dei u le. A video jong abon in aumin, ama jong chu sode dei ahile ama jong kape thei. Ahi chu nan taopi le, nan boipi le, hiche a YouTube ma nan koipi pastor ho jong chun, alim tahbeh le, anatna tahbeh, alimna dei le kei koma ami tampi aume. Ama a parents hon jachat na me YouTube ma koi hih ati jeh uva kakoi lou thu ahin. Tahin nakoi uva, atah nahet nom ule kahin koi ding ahi. Kei chu najah ucha ham kati le, jachat louva nakoi thei ule kei jong kakoi ding ahi, aumin ahi. A pastor hon jong hiche bol thu pa nan koi sang uva chu, atahtah pa chu nakilah a nakoi thei u ahin, hiche kahin hilchen masa nomin. Chule, hiche Henkhomang, Reverend Henkhomang Tuboi akitin Sapormeina KBC Central Church a pastor pa ahin, ama account a jong akoi pon, Onkho YouTube ma ahin koi a. Hiche chu viral a nasatah a gamsunga tampi, mihing tampi natna soh ahi. mi suboi damna adei a, thilpha adei a, jat le nam ngailu ahi a le, ka phone in an susu hin phone kan bol in, ipi dia ka phone adop lou ham. Ahet he ka number. Ka phone adom pon, Onkhon jong ka phone adom pon, adom in, Chinkholam kahi kati le, a phone athan, ipi akichat hon ham kati e. Satan ahi ati hon jong le in donbut hen lang, Pathen ahi ati hon le in donbut hen lang, hiche chu amun a asona mun kahi a ken kasei chet e. Kihoupi mo hila phone dom ngam lou a kium a, YouTube ma nget um um na kithai a hitia chu, houlhacha khat kihi a, khut thengdol khat kihi a, Pathen natong khat kihi a, maicham phunga, gao puma ding thei khat mihing in, thil hetkhen theina bih hila, mihing khat kidem a, Bible chang tampi kisim a, mi kitat na kidem kiti chu, ken jong tampi kanei he Bible chang a. Inbox in bol hen in tin, Bible chang a kakihou diu he, Bible chang a dei hen le. Practical a ichan a toh hon ma diu na ken kadei chu Pakai min a tuna kati. Ipi dia ka phone dom ngam ham lou a YouTube ma gamla le so na eo ka ham ti hi. Tuna amu teitei hon din chu a viewers hon na seipeh diuvin kadei ne. Hiche nungah chapang nung chu anatna lim mong mong na diu le, 10 lang kapai a ka na vet thei u hi kei koma. Kum ijat, kum 5, kum 6 alupna thou talou. Na kong tabang a um a. Ima jouse effect a damlou kana boipi sau ahi. Chule hiche taona kimanna video chu jan nin kavet le kanui jong ajang e. Thilha kiti doi le kau kiti ho chu Bible ila ka Bible a tu hu khat na tun tun ho i khat le thilha chu pot nei pot e. Hiche jong chu pilhin louna tah khat min namu le nuijatna mama ahi. Bible chu asunga thuhing, Pathen thu khu thuhing ahin, hiche khu kikila a kichepi ahin. Ahi chu alekha a cover la khu, alekha peh a khu, imacha khat cover khat peh ahipoi a. Lekha khat ahin langkhat na. Bible thutheng, thugil, jah ding, kihilna ding, kiphona ding, kipuijangna ding hin Bible hi kikhetna ding ahipoi, kijepna ding ahipoi. Asunga thu pa sei hin, hiche a pulanga kona mi khat kijep ma, a Bible kido kona, kiveve le a in a jong lukhop ma kikoi mai thei chi taona mangpa hon kavet na hile. Thilha no dan ahipon, achu kijil phat dingin kati min. Thilha no no ma kau le doi no, hita kino ngai lou hi. Taona naman dingin Nazareth Jesu mina nano ding bou hin. Bible a tamngin akhat khu, Pathen helou hon mu henlang le, atahsan dong hon, amaho jong le kikhen to diu ahi. Bible jah dan ahipon, thilha no dan ahipon, thilha mat dan ahipon, ti chu kangailut jal a kahin hilchen hi henlang. Nazareth Jesu mina bou no a pot thei ahin, Bible a ite le pot ahipoi ti chu kahin seipeh nom e. Chule Bible jah dan u, hitia chu mi tena dinga kijang ahipoi Bible khu. Kisima athu kichepi a, asunga thuhing, Pathen thuhing chu ja umtah le, sochatna ding le, ijakai ahi ti chu het ngai ahi. Tua chu akina jouse, thilha jouse chu Bible a ikhet diu hile, ti talou chong chu, helou tampi le, ginglou ho, ahilou le, gingthah ho dinga kipalna ding tah ahin. Hichong chu hadong in in dong uve. Tuchana nangnin thilha ijat no hana, imacha jang hon lou a, hiche video a khat pan Bible a nungah nu a khat khu iti dan ham ta. Bible chu ahita chu kijang them ta, question tampi um chu akan sei chet ahi. Aboi ho dinga. Chukit le, anina kahin hilchet nom chu. Hilai muna hi Kou Purupa le Lord Shiva kihou a, amani chun kihou eilhep lhah uva, amani chu Pathen a kinei a kihou a, amani koma hung uvin ta, koima kikou lou ahi. Hiche a Joubom point 7 an sem hi, Reverend Henkhomang Tuboi in chu hoitah tah in le don dingin kadei in ahi. Inbox hi jongle. Joubom point 7 an sem in, Lord Shiva le Kou Puru in Kangpokpi lang ho kakou uve ati pon ahi. Akou chu Pathen ahi. Kei jong kahipon, Evangelist pu jong ahipon, koima ahipon ahi. Pathen lhagao akamchang tah akou a, ahung ho chu, hilai muna hung ho chu. Haosa ho le, pastor ho le, nam lamkai hung ho chun, koi nipi sei a kona kou ham ti chu, ahet nom le hung ho chu kidoh ahi. Hilai a chu direct a, Kou Purupa le Lord Shiva nei kon, koimacha mi chu angol a, thilha nahou a, Lord Shiva le Kou Purupa nakou uve ta mi kou. Hiche chu Pathen lhachamna kam a thutheng khat apotna. Hilai a mi phattheina bohna kam, maicham nalhanna kam, nakhut nakeng nalhanna, hou lhacha khat nahina hichan geiya chu jou nasei a, hilai mipi het dinga YouTube channel nabol hon chu, hoitah tah in tuni Pakai min in kigel hon in kati e. Nakigel phat angai in e, pengthah angai in e. Hiche jou point ho jouse chu kidei lou. Lord Shiva le Kou Puru chu kana hilchen tan ahi, ti se jong khun um intin, toh khun. Tarik 26 ma Lord Shiva Kopuru kiti ho chapang damlou tampi akiboipi laiya thilha ho chu hung kiphong uva nisih phatsah akiman ahin. Ipi ham koi nahim tia iphon laitah chu ipi asei uvem, Kopuru kahin. Thu khat kasei nom in, na Pathen uvin sei in ati, sei thu khat sei dinga einsol e ati chu. Ahile ka Pathen uvin ipi sei dinga nansol ham tile, galpi um ding ahi. April 26 a chu nomtah a kium nalai, gal um ding jong koima chan kihe phalou ahi. Galpi um ding ahi, hiche hi gal bol ding chu kei kahin, hiche gam a dinga lenpen kahin. Ka gal bol ding le ka thilgon hi na Pathen un ahet phat in, ka el ka lem in eihen in, na ga kiphon ding ahi atin. Ipi jeh a nahung kiphon ham kati chu. Ka chapang ahilouleh ka sohte, ka mite, akamchang, akamchang a ahina na kiphonsah nau mun ahi jeh chu, na Pathen uvin, na gal bol ding thu na ka seidoh ding ahitai, gal um ding thu hi kahung seidoh ahi, atin, hichu YouTube ma mi jousen namu ahi. Ken kasei jong hilou, koi nasei jong hilou, na Pathen uvin gal um ding kasei nata, tarik 26 na chu gal um ding thu ahung sei ta. Akimin pon, akinom pon, gal um ding ho jong chu, Pastor Reverend ho koma sei ding, nang Kopuru in nakilopna nahung sei ham kati le. Kei thilha kahin, na Pathen u chu kachunga ahin, kathilse bol ho chu ahet phat na, kasohte masanga neocha khat na, na kakiphon ding ta, ihung kiphonsah ahi bouve. Gal um ding ahi, galpi um ding ahi tin. A Kopuru jong chu najou hung sei ahipoi. Kopuru kihou ahipoi, Pathen in thilha jong ajah thei ahi. Hiche thilha pa chu gal bol dinga kigupa ahi jeh chu Pakai in ahung hetna. Hijeh chun nini sunga nanam mite chai dinga kagot chu na Pathen in ahet jeh a, tuna ka el ka lem a ihung hen ahi ta, mipi asang aja hetna chu hetna um ahi. Kive hin, mi jousen kipatep ahi. Ahile, hiche Kopuru kihen pa chun tuni chan a thu asei a, kei na Pathen u kahi ta houlim ahipoi. Akihen tup lou ahile tuna igal u hi nini jong nadin lou diu. Hentupsa thilha jouse hentupsa aum jeh a, Satan ho ikidoupi diu imelma ho chu, ibonchauva itaona jal uva chu hentup ma mi chu. Hita kum hiti chan Pathen kihou a kitao ta thilha jong chu chuti het mo ham. Thilha chu um ahi chu. Thilha vanga chu achama hung theilou pi chu. Na Pathen uvin einsol e tia, hiche chu Pathen in einsol ahile ta alunggel chu kiseidoh sah a. Hiche chu ta kipat na, nahung chalou le nakihal lih ding Jesu mina kita thu kipe kit nalai. Tarik 1 ni a pat na, hiche gollhang baba chu jukham sa ne jong hilou, thilha vop jong hilou, ama hi music them, lasa them, lekha them, private oja ahi. Ama chun, ama kama nilhah kikhop laitah a, ama chu unconscious sukha louva um a. Hiche chapang hi body hi kajah ding ahi, sumkon banga, kei hingjing na Pathen u kahi. Iti dan a, jan nilang khat, nilang tarik 26 langa, Kopuru pa hunga ipi thu ta kati le, kavantil gilou ho, na ang uva nahom mu thei a. Ahi chu naho hi kacha nahiuvin nalen uve ti chu. Nanoi uva, nanoi uva zero point na kahen a kahin vetsah ding uvin kicha hih uvin. Kei hingjing na Pathen un, tu chunga hichun nam mite hi kamchang tah a kihoupi dinga hung kahin, gal um ding ahi, namite koudoh tauvin, nasopite hil tauvin, gal len um ding ahi ati chu. Ahile itham vanga chu chat talou, kipeh talou, imacha ti talou. Hingjing na Pathen un kakamchang tah a kahung vil nau ahi, datmo hih uvin. Nam mite kangailut jeh a tuna kahung vil ahin. Ahung lhung ding jouse le thil jouse kasei ding ahi ta, asei tah chu na. Nam sepai ho kouvin atai kou uva, hung uva. Galkapna ding nanei pouve, mitlhi in Pathen toh kihouvin nagal u, nasat hu vinge ta kap uva. Melmate gari 60 val asang hung kitol uva, nam sepai hon taona nei a, pehpeh na amen katiu le phone ahin bol a, sal akibet tauve, ache tauve. Vantil ho amu uva, kicha uva, pang ngam lou uva, kinungle uva, aum jouse le duty post langa hon ahet tau chu la. Pathen in eiumpi nau seilang nilhum a kasei jou lou ding. Thilsoh ding abon a sei. Chule Kangpokpi langa jong ipi um ding ham, ipi soh ding ham, keiin imacha kasei lou in. Pathen ama koma ni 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 thum masanga ahin sei, ahin hetsah chu kisei, aguilhung lou khatcha aumpon. Hoilang langa duty post a koimacha umtapon, duty pu ding umtapon kati lou piu chu. Sepai ho lut diuvin, duty post ho alhep diuvin, Na thal ho, na pumpi ho sut uvin ta, asutsah diu ahi ati chu. Hiti chule amon lai mun chu alouva na atoh got u ahin, na nam sepai ho seipeh uvin ati. Hia chu Mamang kiti pa min jong kasei. Ama toh kakihouvin ahile, he o pumpi jouse kasut uvin, hoilai ham khat a kakoi khom uvin. Sepai hon nomtah in kichol uvin, kihon duty pu nange ati uve ta. Boi, koi hih uvin, koi hih uvin, le kam loi uvin, le kam loi uvin. Lungthim a nabol u ahi. Hilanga seisoh kei tai. Nale kam diu hoitah tah a napan diu ahi tin, aman jong taona athumin, katao uvin. Hitichun taona jong kamanpi uvin, hiche idea chu kaseipeh in. Chuchu atah ahi, alhem ahi, duty pu pa chu dong chun nahet diu ahi ta. Hilai chu kihon vision khat mang khat kasei u ahipoi, Pathen lhagao in avil a asei chacha chu kisei ahi. Hiche chu tua hi, iti tian le lou a Kongpuru pa le Lord Shiva mi ko, Kongpuru le Lord Shiva chu itobang Pathen, itobang thilha ham ti chu khol tang un nang, het tang un nang. Thilha chun eiho counseling hung bol uva, nam damna dia hung seilou ding, thilha chun sochatna dia seilou ding, thilha chun lhagao mang ho hin pui uvin, huhdoh loi uvin, akahna ogin kangai ngam poi tilou ti chu. Thilha kitin laiya Bible phangin tin Pathen thu hung sei ve ta. Thilha sese Pathen in gal kipat ding kona ahen tup ma. Hichu chu mitcho alvai hon kamu uva, kachut pha uva, Pathen kathangvah uva. Hiche gal, chea chu tuna, igal u hi ahi bang ta, imelmateu bang theilou chu. A Pathen ho kihen tup ta ja. I Pathen u hatchungnung chun, imelmateu eihen tup piu. Lhagao mi nahi pastor Reverend u le, tao in nang Pathen chu dong tan. Pakai nangin thilha ho nahen tup thei am? Ei gal teu nangman gal jona neipeh uva, thilha ho chu nang na control thei am? Nangin nasol thei te na taona mang na nadong hen la chun hetan nate kati. He taona louvin hekhen thei pouvin natin. Tuna chulai muna, ihung vil u le tuni chan jan lhah chan a jong hungin. Pathen lhagao thuphon chu Kongpuru le Lord Shiva abol thei thei hilou. Hiche lhagao ho chu hekhen theina kinei. Tuni chan a chu hekhen theilou mi kiti chu lhagao mi kei teu le chun aphoi tina. Pathen in ipi asei a, Satan in ipi asei em ti chu het thei in. Kongpuru pa ahung e, tarik 26 min. Ahung mong mong e. Ahung in gal hung ding thu ahung sei e. Galpi hung ding ahi, gal bol ko chu kei kahin, na Pathen uvin eihen tai. Neocha khat na kakiphon ding ta, kathilbol ko kahung seidoh ahi bouve Pakai mina tin, akiphong e. Ahile tuni chan a eivil u chu hiche Kongpuru pa chu ahipoi. Keini houlim jong ati kha. Keini houlim jong ati kha, akia kicha, a video hi, a video hi kan pha diu ahi, hiche nia, ahung kiphon nia. Na Pathen uvin eiseisah, eihen e tina video jong amin, ne am teng la bonchan kei a khat cha khang lou vang kisut e. Pathen dihtah nanei khah u mi vangpha nahi ve tina. Kapan ding le nalang uva kapan ding, namelmate lang uva pang ding, amu dinga Pathen kahi. Nahon Pathen dihtah nakihou kah u mi vangpha nahi ve. Keihon imacha kalo thei pouvin, nachung uva tha jong kanei poi. Ama bou gal bol ko kahi jeh chu, na Pathen uvin, kanop kada kibanga eihen a, nakong uva kanatoh u chu kahung sei ahin, natahsan pouve ven, gal hung um ding ati. April tarik 26 na hung sei ahin, May tarik 3 a gal kipan ahi. Hiche chu ajou lou dan a chu, Pathen in thilha ho jong amanchah thu asei thei. Hiche chu kiproof ahin, tuni chan a tarik 1 na pat a tuni chan a eivil u le, ikihoupi u le, mi jouse pastor aja, mihing aja sangin, kipatima kitahsan a, hiche thu kiphong hi, Pathen lhagao ahi ti chu, mi tampin aphachen kaum uve. Hilai na demna thu hin sei hi, gamdang a green card janga vale le, Pastor Reverend phabep aum uvin. Manipur muna kan thei hahsat tolu lekha phabep ahin jih uvin. Chule tua, Reverend Onkho hin, ka phone in aman jong amun tah a kikoulut jou lou, kicha. Akicha dan a chu, Pastor Lin hi a najat dan nam ngailu nei le, hung in lang, hung phachen in kati uva kakou le hung lou. Chulai a hung le kichai ding jeng lou. Aboina um lou. Aboina um lou, thilha jong le hung nodoh in tin. Pathen lhagao hi jong le hung ve hen na. Hibanga chu kisung hile ta kikou a hung ngam lou. Ta chu Reverend Henkhomang Tuboi, Saparmeina KBC Center Church a pa chun. Nungah khat Bible a dungjep vaijep alhah lai a kana boipi sao, thilha vop khat. Ahi chun nu chan dungjep vaijep alhah, hicha chu video ahin sem a, hilai muna kona jou u ta point sagi ahin sem a, chu kahin hilchen e. Ka phone kou a ken ka phone a dop lou e. Hiche chu aman amu le ani khat in ein donbut dingin kadei. Pathen in eingailutna pau hi hethem u le, hitobang thil hi abol lou diu ahi. Ahetchil lou. Ajeh chu, hiche hi personal a kikouna jong ahipoi, nam pumpi het ding le nam pumpi a dinga kikouna ahi Pathen in. Hijeh chun a reaction hung ding pa hi heu le, hitabang hi abol lou diu. Chule akou lou chu, akou louna chu ajeh um ahi le. Mun tin gam tin Delhi, Bombay, Kolkata, nam mite jouse taova, Madras ahilou le gam dang a jong Christian jouse Punjab gam a jong tao, tao soh kei u chu. Ahile tu chunga akou chu alhen um a chu. Akou um a chu ama hin, kei kakousah jong hilou, akou um chu. Pathen in Abraham chu ipi dinga leitol a maicham asemsah le, ipi dinga Moriah lhanga akou, akouna mun um ati la. Hijeh chun Pathen in chulang mun a um ho, lhacha ho le, ahilou nam sepai le haosa ho hung uvin tia akou ahi. Adang jouse hung uvin, hiche houna toh ho chu hung lou. Chomkhat jou a houna toh ho na hethem a hung soh kei uvin. Tua YouTube hin sem a, YouTube a nasatah a Lord Shiva le Kou Puruta hin dem. Hiche Pathen hon kho le loi pa ama account ama YouTube nasatah a dem a. Tuchan a hi outside na net um nam jouse suboi chu amani ahi. Tuni chan in lai mun a kakou uvin, athilha kakichat man ham, Pathen chu kichat man ham kahepon, ahung pouvin. Ka phone u jong adom pouvin. Hiche ahet chet nom hon ahile, Pathen mi hina jat le nam ngailu hina la hung hon ding. Proverb chom chom a jong hon in, gam dang a um ho chu iti hung dam, Delhi langa um ho iti hung dam. Ahilou le khulanga um ho, khulanga um ho chu Pathen angeh poi, angeh mun um ahi. Angeh um in, akou um in, hiche chu lai mun ipi dinga, lai mun sesa kom tile, Pathen akamchang tah a kiphonna mun ahi tia kakou ahi. Kei kakou soh ding ahipoi. Jat le nam damna ding, nam issue a kou ahi bou na. Hiche chu amani in ahetthem lou jeh a tuni chan a boina sem ahi. Viewers hon ina hetthem diu khat chu, chule mipi hon jong, mun dang dang a, mun chom chom a itaona ho chu akisang poi tina hilou ahi. Chulai Pathen in thuphon anei a, nam a dinga ihetsah nom pau chu hung he uvin tia angeh ho chu akou ahi na. Chulai kah chu ihetthem diuvin hung poimo in tin. TCN te koma talks akinei in, hiche Lord Shiva Kou Puru ho, i Pakai uvin itaonau jal a ahentup dan ho jong seiyuvin, Pakai in akamchang tah a nam mite eivil dan ho jong abon in akisei in. Atahsan lou chun phachen in ahetchen in ahung ven akiti vang chun anom pouvin. Hilai a chu thilha ahou tauvin, Satan ahou tauvin ti chu, hou lhacha cheh cheh hina, iti dan a kei chun thilha Kou Puru chu kahou, kahou tah na veleu chun. Apen sung u kona sangkhol jong ni vei khel in tin. Chule, ahijeh a taopi pa, pastor jong khun Bible in hin khel in tin. Chule ajou dan dan chu, thilha chu kei sunga lut jeh a kei kiphong dan a ahin sei jong khu. Tuni chan a lai mun a kei kaphat a kakiphong kha lou ahi. Anapa min jong khu koi a nahet lou. Hilai Evangelist Mangboi apan phone ahin bol a, phone a kihou mai ma chu amin chu ajah kha. Amin ajah kha jeh a chu Evangelist Mangboi, Evangelist Mangboi thilha man in jong ajah kha pon. Hilai a mi kiphon pen in jong adong in jong ajah kha pon. Ama Meitei la missionary ahi. Hichong chu amin ahin jaosah vang Mangboi kiti mong mong lai la hi apang jong koima cha um pon ajou nau. Apu. Semthu. Semthu hi dan chu chule apen pen a hon asangkhol kho veleu chun kala ni jat nan khat kikhel in tin. Chule ataopi pa khun Bible in khen in tin ana veleu chun. Chule, tu chunga kei kam khat jong kasei lou, ham jong kaham lou, ahivang a kei a kona kiphong dan a ahin sei kha, ajou thubuhna number one chu chu ahi. Kangpokpi lang thu jong chu hilchetna hin nei pei pei ving kating. Jou ahilou dan dan chu ijeh inem itile Kangpokpi langa kona jong hi ahung kalsong um ahi. Lamkai ho. Mi nga, mi gup, amun tah hung pha uvin, amaho toh kikimang bom in, amaho jong ahung lhun uva, taokhomna kanei khomna mun uva, lhagao thuphong in, amaho jong chu atahsan lou sasa hung ngai ve ti chu, amasatah a, adonbutna ape in. Hinge mihem a dinga chu chu, atoh khah lou ahi a chu, tahsanna chu umlou mai thei in. Hijongle tichun phat kahin mang bom uvin ahile, ahin ve uvin, amit tah uvin ahin ve uvin, ahin muchen uvin. Hiche chu Pathen lhagao a kon chu hi dihtah ahi ti chu amahon amuchen uvin, amit uvin. Ajeh chu amahon jong asei ve apat tah in. Keiho jah dan chun evangelist nu ham khat chun hung kiphong ding thu ahin sei ding ham tia hung kai ve tin, ahung lhun uva le evangelist nu hi chang khat chang asei lou ahi, aning langa tou a kihamsah lou ahi. Hilai a Pathen lhagao thuphong chun amanchah pa, akam alei ahin manchah ahin phon a, hiche chu keima tah in jah thei dinga kaphondoh jiji ahi bouvin. Hiti chu ahin ngailha uvin ahile, hiche Pathen a kon ahi ti kicheh tah a amu phat u chun, ahung sese lamkai ho jong chu, pastor jong ajaovin, chutah le nam lamkai jong ajaovin, haosa lang jong ajaovin, alhiu alungin akap lha tauvin ahi, amaho jong. Itih kah a chu hung chim lha uva, itih kah a chu hung kap u ham, akihe man tapoi. Achu nam lamkai pu jong chu, oi Pu Jangboi jong chu, akap chat leuvin, akipe lhan, Pakai kei jeh a, keiho jeh a hi kanam mite kagam ache dinga genthei hahsa lhun ding le, kei hinkho la jingin ti chan a hi kipedoh a, kisai a kap chat ahin, oipin adal lut in, atungtun agajot leu ahi. Mi tampi kitao khom ahin, chulanga lamkai ho jong ajaovin, ahung kalsong lamkai ho toh kitao khom ahin, jou khat cha pang lou ahi. Hiche chun taona kanei jouvin, nikho khat ajing nikho pung 4 chan chu phat ahin tip be in, gamsung lamkai ho le mipi ho lungheina ding le, ahilou le kisih a Pathen koma taona ding, ahi Pathen koma kipelhahna ding, Pathen belna ding phat chu nikhat ajing nikho pung 4 chan ahin pe ahi. Hiche hin amaho jong ahung kile tauvin, ajing jingkah in, in lam ahin jon tauvin, hiti chun amuna ho jong chu lungthom hao tah in, Kangpokpi langa dinga chu nasatah a sun nilhum a hilanga taona kipang ahin. Ajapha sun, chule outside a kisan a hi phone message hung nilhum kei in. Tale agamsung Motbung lah dung nute kiloikhom, taokhom, taokhomna muna kon hin phone jong tampi aume. Hiti chun akidonbut seng poi. Ima kisei thei poi. Hinla, taona chu muntina ginchat sanga, hiche nia chu, abana kingeh ho hi, ahung theilou phat na hi, amipi hi lungling lauva, mo bel a Pathen kom ibel uva, ahepha sun chun en ngol a taona, mitlhi longa hita chu, agamsung mi kihilou, ajapha chan hilanga jong kikap ahi. Tale outside na jong mihing ataove, ahilou le apun a in Pathen kom akibel e ti pa hi muchen ahin. Hijeh chun hiche nilhum keiya Pathen koma ikipelutna pau chun, anilhah pung 4 aphat tip ahung lhin chan in, Lhagao thuphon phat tip chan in ahung in, ahung um in. Hichea akija masapen chu ipi ham tile, agamsung mite, ahilou le nataonau, nam mite nakanau, namitlhiu chu ka angsung ahung lut tai, ahung lhung tai, ti chu thuphon akija masapen in. Hijeh chun, kana tipsa hijongle, hiche namitlhi gao jal chun, hiche gam hi kahuhdoh ding tai ti chu ahin phong in ahile, apat tah in, akichom leuvin hichun, oipi jong, alheidoh in phone akimat in, ahung kalsong lamkai ho chu phone pe in ahile, amaho jong in lhung nailou, lampi a gari lhei nalai. Hichun hitabang Pakai a kona hetsahna aume, igam u chu Pathen in eihuibitpi diu ahitai, ti chu thupeh ahung kinei peipen, chutah le, suna in dong ho, message phone hin bol ho jouse, hilthei chan chu phone kabol uvin, leitol nunga tou langa taona mang hon jong, agam mi hitah tah, koi hitah tah, phone thei chan chu phone kibol a, Pathen in hitabang chu igam u apehdoh talou ding, eihuibitpi diu ahitai ti chu, anikho mama chu, Pathen in, Pathen phattheina pa, kipana ochang pa chu, muntina kiphone peipei kit in. Hia chu kisuh kichatna iti ho le, kigihna iti ho hi, imacha, keiho kamchanga kona umlou ahin. Athu laiya um dungjuiya chu hung kihetsah ji ahi. Achu boi ding atina muna boi, boi ponte atina mun chu boi lou ahin. Aboi lou ding ahin phon dungjuiya chu aboi lou nang chu hung kihetsah peipei ahitan na. Kah lah a, ajaman lou a, alungdong dan a tuchan a kicheh lou a um aum kha jongle. Hiche chu kahin hilchen u hintin, aphatchenna momo tiu jongle, mona video record um soh kei ahi. Hin abonchan hung kihilchen jou pontin, tunia adeh a, namsung boina lentah, apuna tampi phone message kidang tahtah hung tah jeh a chu, adeh deh a, Joujam in acting abol a, hitabang video hung kisem a, pastor khat, reverend khat, Henkhomang Tuboi in houlimna anei a, hitabang thilbol anei ho chu hilchetna kahin nei u ahi, alungboi ho dinga. Hichun, apuna le amuchena Pathen in ingailutna le ikounau inampi u vilna pa hi, ahechen le, akipah tampi um uvin. Hiche ho dinga chu na ahi a chu tuni hilchetna kahin nei u ahin, adeh in achaina kahin seinom u chu, viewers ho ahin, chutah le apuna ho, lungset tah in, ana hapohnat pou tin. Pathen in aboncha hesoh kei ahin, mi toh Pathen thua kinel a kinah ho jong bol pou tin, thudih thutah chu, ina hi poupou a le, Hiche pa joh chu tup u te. Bol thu ho chun pon a pouvin, ti chu hilchetna kan nei u ahin. Hichun chulai mun a hin net aum lou jin dei bangin, hitabang ho hi, apat pat in hilchetna hung kibol thei hin, chu keihon jong phamo kasa lheh jing uvin, idam u le, aban ban a hilchet phat jong hung um nante, ana lung olmo pou tin, hiche lai mun a dinga jong, na taonauva in heimil hih uvin. Hiche lai mun a jong, jo chan in itoh ban ho le Pathen in ingansena ho, Pathen na akitong jing e ti chu, nei na hetpeh diuva achaina a, atepna le hetsahna kan nei u ahin, na umna mun cheh uva Pathen in na umpiu hen lang. Dama, net na hung um a, ikimuto kit kasei uvin, ibonchauvin Pathen in phattheiboh soh kei tau.